Ngan fahk muh pa inge computer lab lasr uh. Luhn mwekihn in utyak kuh luhn mwe. Pacl ma la fah orekma nga. We, kuh meac se ma sacn? Pa inge floor lasr uh. It's just like in floor. Sifen okahrkahr. Inge kuht ac fahsr nuh ke room lal Pelma. Pa inge room in Sunday school. Pa room lal Pelma. No. Room luhn Shalsal pa inge, big basket. Sasiyuck. No, what happened? And that's my room. Etse. Room 215. Pelma, walk around. Asa kom room se lasr inge. Kom in moi. Na me kanon aisel tabo. Isaiah, liki na room lasr an. Mwe boring aisel lom tacn inge. Whatever. Pa inge restroom lal tabo. Pa inge restroom lal Julie se. Ma na kom tiac ninac kahtin dorm. Kal na ma tari.